Стыр мархойы фӕстӕ ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм сабаты хсӕв ирон адӕм арӕзтой фыццаг стыр лауызгӕнӕн. Дыккаг лауызгӕнӕн та хуыдтой гыццыл лауызгӕнӕн. Лауызгӕнӕн нымад у мӕрдты боныл, ӕмӕ уыдоны номыл кодтой лауызтӕ. Лауызгӕнӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ уыдон куыд мӕрдты бон офта. Мӕ хосы лауызгӕнӕнтӕ дӕр схатче кодтой. Мӕнӕ хосы къӕлиндар дӕр хатче сты, мӕ содам схатче кодтой уымӕ гӕсгӕ. Адӕм то сӕ нымадтой стыр бонты арвылмӕймӕ гӕсгӕ. Арвылмӕймӕ гӕсгӕ сӕ нымадтой мӕ сын нӕ хатче кодтой. Мӕ ирон адӕмӕн сты иуылдӕр иу рӕстӕгмӕ. Ерын хосы лауызгӕнӕн дӕр ыззазынӕн офтӕмӕ лауызгӕнӕн дӕр схатче кодтой. Лауызгӕнӕн аразынц марты фӕстаг къуыриты масты дыууӕ лауызгӕнӕн, фыццаг ӕмӕ фӕстаг лауызгӕнӕн. Дыккаг лауызгӕнӕнмӕ хъуамӕ ӕрцӕуой марты мӕймӕ. Апрельмӕ ма хъуамӕ ахизой, уымӕн апрель у сыфтӕры мӕй. Ӕмӕ хъарм, хъарм вӕййын байдайы, уӕд ма-иу сӕ арӕзтой, марты мӕйы махырдыгӕй афтӕ арӕзтой. Мӕ дазы ис ахӕм ныхӕстӕ. Рувастам йӕ лӕппынӕн афтӕ, зӕгъгӕ, фыццаг лауызгӕнӕны мадам ахизына ихын хидыл, фӕлӕ дыккаг лауызгӕнӕны ихыл хидыл мал ахиз, уымӕн ӕмӕ, дам, ныттонынӕй тӕссаг у. Мӕ уый уымӕн загътой, мӕ уымӕн аразынц мӕ их, ихтӕ ма мах хохбӕсты сӕрӕн, мӕ хохбӕсты уазал вӕййы ма, мӕ дзы ихтӕ вӕййы, конечно, доны дӕр. Фӕлӕ апрельмӕ куы ахизынц, мартъи куы фӕвӕййы, уӕд сыфтӕрмӕ, уымӕ сыфтӕрмӕ их нал вӕййы махмӕ дӕр. Мӕ гӕсгӕ аразынц уыдон уӕдмӕ гӕсгӕ марты мӕйы фӕстаг хойы ма дыууӕ еды дӕр. Мӕ уыди мӕрдты бон, мӕрдты бон йеддӕмӕ нӕ уый арӕзтой, иумиагӕй йӕ арӕзтой, алчидӕр арӕзтой йӕхи хӕдзары ӕмӕ йӕ тынгдӕр арӕзтой нӕуӕг зианджынтӕ чи уыди, уыдон иннӕтӕ арӕзтой, фӕлӕ нӕуӕг зианджынтӕ ме арӕзтой сӕхи хӕдзары куыд кодтой лауызтӕ. Лауызтӕ кодтой ӕмӕ лауызтӕ та куыд кодтой? Ерын иутӕ дзурынц, лауызгӕнӕн дом рацыди, уартӕ кӕрдзын кӕнын нӕ зыдтой мӕ къӕйтыл иу ӕркодтой, ед кӕрдзын цӕмӕй кодтой, фӕлӕ уыдӕттӕн ӕз ницы зонын. Фӕлӕ мах рӕстӕджы, мӕхи рӕстӕджы, махмӕ лауызтӕ кодтой чъесийыл дӕр, чъеси ахуыдтой мӕ чъеси арӕзтой, мӕнӕ турнетӕ цы сыджыт аразын, чаумӕ арӕзтой мӕ песы вӕрдтой мӕ ул кодтой кӕрзынтӕ. Мӕрма ерын, мӕнӕ серын кӕм кӕнын, тъопотӕ уыдон нӕ уыдысты. Мӕ иу чъесийыл кодтой, чъеси пес сӕртывӕрдтой, артийыл кодтой тынг, Мӕ иу чъесимӕ ӕркодтой ӕвсе лауызгӕнӕны хыссӕ, ӕнхъизӕн. Мӕ сосхъуыди мӕ акодтой хӕул, фӕлӕ сте фӕстагмӕ фӕзынди мӕ носы тебӕтӕ. Мӕ хӕул райдыдтой кӕнын, мӕ серын абоны онг дӕр кӕнын чаул. Кӕцы-фӕнды бӕрӕгбон куы хӕццӕ кӕнирун адӕммӕ, уӕд сӕготмӕ хистӕр, кӕннод нӕхи хсӕн сӕготмӕ хуссор, кӕннод нӕхи хсӕн иутӕ фӕзӕгъынц еныр у, иннӕтӕ фӕзӕгъынц иннӕ къуыри у, ма схӕццӕ вӕййынц. Ма дзы хӕццӕгӕнӕн нӕ хъӕуы, ма борӕй гыццылтӕ чи хоты, ма цӕ чи нымойосы бӕрӕгбӕтты, уым схӕццӕгӕнӕн нӕй. Фӕлӕ хъыгогӕн, чи нӕ зоны, хӕудын стырдӕр ныхос кӕнынц, ма адӕм дыууӕ дих фӕвӕййынц. Еныр зӕгъӕм, Володя ды зӕгъыс сыфтӕры мӕйы мадом никуы хизы. Ӕма уӕлзӕгъджан хофта еныр ошос къолиндортӕ сорыстуй. Уыдонӕй фыццаг лозгӕнӕн, стыр лозгӕнӕн кӕй хонынц, хави хове мортма, морты фардма. Форосмӕ ссӕдзӕм мортӕй, дӕсмӕ ссӕдзӕм мортмӕ, зӕгъгӕ, мойрӕмбунизӕрӕй соботизӕрмӕ. Ӕма дыккогто фӕнзӕм апрелӕй ӕхсӕзӕм апрелмӕ. Стыр морху куы райдайа, уӕд ӕртыккаг собот, ӕртыккаг майрӕмбонӕй соботмӕ ма сеппарӕм майрӕмбонӕй соботмӕ вӕййы лауызгӕнӕн. Хофтӕ ис чингуыты дӕр фест, фест ноджыдӕр фӕзӕгъдзӕн Чебырты Людвиги чиныгы дӕр и хофтӕ фест, мӕ бӕстӕттӕ фест у. Куым доран ӕмӕ морху куы райдайа, уӕд ӕртыккаг ма сеппарӕм къуыри вӕййынц. 1900 ӕстдӕсӕм азы Ленин сывнолком куыд и, уӕд 35 январ куыди, уӕд къӕлиндар аивтой ма виппайдӕй сси 14 феврал. Зӕгъгӕ, юлианский къӕлиндармӕ гӕсгӕ сӕрди суӕрес, ӕма ӕнӕхъӕн дуне та уже григорианский къӕлиндармӕ рахызтысты, ма 2 къуыри фесӕфтис. Виппайдӕй 35 январӕй 14 февралмӕ. Мӕ бирӕ чидӕртӕ нӕ зоны, мӕ хӕумӕ гӕсгӕ дам, апрельмӕ дам нӕ хизы. Ӕмӕ хӕус 2 къуыри ничи нымайы. Эстета Сталин аивта 1900 зӕронд ногаз, мӕнӕ 14 январы кӕй фӕаразӕм. Хӕви 1935 азы Сталин аивта ногаз, мӕ фӕстӕмӕ фыццаг январмӕ рахуыдта. Ӕмӕ хӕусы 2 къуыри куы нӕ аппӕрстаиккой, мӕ зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ, куы нӕ аппӕрстаиккой, уӕд нӕдӕр Уастырджы къуыри декабрмӕ хизы, нӕдӕр лозгӕнӕн сыфтӕры мӕймӕ хизы. Хофтӕ у. Иуыл ростдӕр ноджы у лунный къӕлиндар, зӕгъгӕ. Мӕ фыдыфсымӕр Джиоты Дионис областы дӕр айзыдтой, мӕ республикӕйы дӕр вицӕ нымадта. Мӕ иу мӕймӕ гӕсгӕ ед кодта, мӕймӕ-иу касти, мӕ-иу ахӕм куыд байзади, сыгъдӕг у мӕй ӕви куыд у. Мӕджы фӕсайӕн нӕ уыди, мӕ боныгъӕд дӕр нымадта, боныгъӕд дӕр зыдта, уазал зымӕг уыди, митджын зымӕг уыди, къӕвдаджын уалдзӕг уыди, ӕви алы боныгъӕд дӕр-иу загъта. Мӕ цӕуи хуызӕн ничи нымадта. Мӕ хӕуи дӕр зыдта хофтӕ, ацы хабӕрттӕ хӕумӕй зонын. Мӕнӕ, зӕгъгӕ, мӕ история чи фӕрсы Витя зоны, Ленин аивта 14 бын аппӕрста, ӕмӕ стӕй Сталин фӕстӕмӕ ногаз фыццаг январы скодта. Хофтӕ сты мӕ стыр дӕсныйад нӕ хъӕуы, мӕ ницы, ӕмӕ йӕ бирӕ чидӕртӕ нӕ зонынц, мӕ фӕзӕгъынц, никуы хызтис уырдӕм. Хӕу-иу мӕ хъуыды мӕнӕй хофтӕ зӕгъын. Лауызтӕ кӕныны гъдау ӕндӕр адӕмтӕм дӕр зындгонд у. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ, лауызтӕ ритуалон хӕринагыл нымад нӕ цыдысты. Лауызтӕ кӕнынӕн, дам, фыццаг уыдис практикон нысаниуӕг. Адӕм, дам, дзуллаг ссадӕй кӕрдзын кӕнын уӕд нӕма зыдтой, ӕмӕ, дам, ссады тӕнӕг змӕст тӕвд къӕйтыл кодтой бӕрцгай ӕмӕ сӕ хордтой афтӕмӕй. Фӕлӕ фӕстагмӕ лауызтӕ райстой ритуалон хӕринаджы нысаниуӕг. Лауызтӕ кодтой дзуллаг ссады тӕнӕг змӕстӕй тӕвд тебӕйы. Уый фӕстӕ-иу сӕ нурыдзӕхдоны стылдтой. Лауызгӕнӕны арӕзтой хъӕдур загътон, лауызтӕ куы скодтой, ӕриу сӕ тылдтой нуры загътоны. Ерын-иу махмӕ мӕнӕу хорз зайы, хуссарварс цӕрӕм, мӕнӕу нӕм тынг зайы, мӕ-иу мӕнӕу зырнатӕ сарӕзтой. Мӕ-иу хосы лауызгӕнӕны кувинӕгтӕ фӕззӕджы рсӕттӕ кодтой, ныссыгъдӕг-иу сӕ кодтой, мӕ сӕ хицӕн ӕрывӕрдтой. Мӕ сӕ стӕй лауызгӕнӕн ӕрбахастой, мӕ-иу хъӕдур загътон дӕр сӕттӕ уыди йӕ масала ӕмӕ зырнайӕн дӕр. Мӕ-иу сӕ сарӕзтой, мӕ зырна дӕр мӕ хӕумӕ нӕ кодтой, мӕ хъуыддаги мидӕгимӕ хосы мӕ маджы шы уыди, урсаджы хӕринаг дӕр дзы нӕ уыди, нӕдӕр сойаджы хӕринаг ницы. Уымӕн ӕмӕ уыдон мархойы хӕринӕгтӕ сты, уӕртӕ мархотӕ, уыдон дӕр гӕнӕн и зӕгъон мӕ мархойы хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ куыд кодтой, хаусы хӕринӕгтӕ джудин дӕр дзы ницы уыди. Мӕ ирон адӕммӕ ахӕм уырнынад уыди, шумо адӕймаг комӕл уӕд мӕрдты бӕстӕр шыдӕр сорди, уӕд рухс сӕмӕ кӕнӕм, мӕнӕ хист куы вӕййы, уӕд журӕм. Мӕнӕ мах роз куыд софта дӕроз уыдыстун дын баростыр хорз бынат ратджен уым, хофтӕвджен мӕ нор диссӕгтӕ журӕм. Мӕ самохӕм уырнынад ис, ма уым дӕр сорди, мӕ сӕрынч. Ӕмӕ дзы кӕд сорди, мӕ сӕрынчы, уӕд чолы диссӕгтӕ дӕр уыджени. Мӕ дзы мархо дӕр уыджени, мӕ хосы лауызгӕнӕнты хӕринӕгтӕ. Иуылдӕр сты мархойы хӕринӕгтӕ, мархойы. Мӕ хӕумӕ гӕсгӕ, уымӕ уым кӕд сорди, уӕд мархо дӕр уыджен, мӕ шух мошамӕ баййафой, мархойы хӕринӕгтӕ дӕр сӕ розуат. Ме хоф торӕстой, мӕ хӕумӕ куывтой. Енӕ нӕуӕг зианджынтӕ, конечно, тынгдӕр арӕзтой. Фӕлӕ-иу зӕронд зианджынтӕ чи уыди, зӕронд афтӕ бирӕ рӕтты зиан кӕуыл нӕ уыди, уыдон дӕр иу сӕ мӕрдты мӕй фылдӕр хатт зырна нал сарӕзтой, ӕрмӕст-иу хъӕдур загътон сарӕзтой. Ерын зыдтой афтӕ, зӕгъгӕ, дыккаг лауызгӕнӕны дам хъуамӕ нартхоры зырна уа, фӕлӕ махмӕ ерын нартхор нӕ уыди арӕхмӕ-иу. Фылдӕр сарӕзтой мӕнӕуӕй зырна, мӕнӕуӕй зырна. Мӕ уыдонӕй куывтой. Мӕнӕ стырдӕр кӕй хонынц фыццаг ловзгӕнӕн, уый ног мӕрдджынтӕ тынгдӕр орозынц, ме стырдӕр, мӕ уӕрӕхдӕр, мӕ иу роздӕр сомоны орох дӕр сӕрмагондӕй рохтой, мӕ бӕгӕны дӕр сфыхтой, мӕ стыр сорстой, мӕ стӕй гыццыл ловзгӕнӕн кӕй хонынц, уый той уже сыгъдӕг бинонтӕ уыдысты. Мӕ иу роздӕр мӕрдтӕ дам рохизынц, мӕ таурӕгъӕй баззадис. Ӕмӕ мӕрдты бын уӕдӕ-сиу. Фӕлӕ ныр нӕ мӕрдджын одам дӕр охӕм одимог нӕй мӕлзиом мукошидоит ме нӕ мӕрдджын одам дӕр орозын чолы хӕжоро дӕр орозын чи. Лауызгӕнӕны цы лауызтӕ кодтой, уыдонӕй бинонтӕй дарддӕр ӕддагон адӕймагӕн хӕрын нӕ фӕччыдис. Лауызтӕй уынгмӕ ничи хаста, кӕрӕдзийӕн дӕр дзы нӕ лӕвӕрдтой хӕдзарӕй-хӕдзармӕ. Уымӕн баззад ахӕм ӕмбисонд дӕр, зӕгъгӕ, алкӕмӕн йӕ лауыз йӕ мӕрдты. Мӕнӕ ма ныхас кодтой махмӕ афтӕ. Хосы лауызтӕй нӕ ерын ӕддагонӕн хуынтӕджы не рвыстой, хуынтӕ. Нӕдӕр дисгӕ хӕзон, алчидӕр йӕхи хӕзоны кодта. Мӕ иу ныхас кодтой, мӕнӕ баззади нӕ фыдӕлтӕм афтӕ. Алкӕмӕн дӕр дам йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн, йӕхи мӕрдтӕн. Ерын ацы ныхас бирӕтӕ зыгъуымырдӕм ӕмбарынц. Мафтӕ нӕу лауызтӕ, лауызгӕнӕны цы лауызтӕ скӕны, уыдон алкӕмӕн дӕр сты йӕхи мӕрдтӕн. Ӕндӕр дзы никӕмӕн. Ерын мӕнӕ зианы куы рбадынц, уӕд ма дзы ӕндӕр мӕрдтӕн дӕр рухс кӕнын бадынц зианы рухсӕгтӕй. Фӕлӕ хасы еды боны лауызгӕнӕны ӕрмӕстдӕр рухс кӕнын алчидӕр йӕ хӕдзар йӕхи мӕрдтӕн. Мӕ гӕсгӕ ныхас дӕр афтӕ баззади алкӕмӕн йӕ лауыз йӕхи мӕрдтӕн. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ, майрӕмбоны зӕронд мӕрдтӕ вӕййынц сӕрибар. Ног мӕрдтӕ, дам, фӕтӕрсынц, сӕ бынат, дам, сын исчи куы бацахса, уымӕй, ӕмӕ никуыдӕм фӕцӕуынц. Зӕронд мӕрдты ницы фӕуромы ӕмӕ рацӕуынц сӕ бинонтӕ сӕ хӕдзӕртты фенынмӕ. Се ссыдмӕ, дам, бинонтӕ-иу бафснайдтой, ныссыгъдӕг кодтой сӕ хӕдзар. Сцӕттӕ, дам-иу кодтой алыгъуызон хӕринӕгтӕ. Ӕмӕ-иу алцыдӕр куы сцӕттӕ кодтой, уӕд-иу бинонты хистӕр нӕлгоймаг скуывта мӕрдтӕн. Куывды рӕстӕджы-иу арты баппӕрста мӕнӕуы дзӕрнатӕ, уыдон, зӕгъгӕ, мӕрдты хай сты. Уый фӕстӕ-иу сылгоймӕгтӕ райдыдтой хъарӕг кӕнын. Ӕрбадтысты-иу уый фӕстӕ фынгыл. Ӕмӕ-иу нозтой ӕмӕ хордтой, ӕмӕ сӕ уырныдта, зӕгъгӕ, ацы хӕрд ӕмӕ нозтӕй сӕхӕдӕг куыд хӕрынц, сӕ мӕрдтӕ дӕр дзы афтӕ хӕрынц. Адӕмы ма уырныдта, зӕгъгӕ, сӕ мӕрдтӕ семӕ баззайынц боныцъӕхтӕм. Стӕй дымгӕйы фыццаг улӕфтимӕ ӕцӕг дунемӕ фӕстӕмӕ атӕхы. Уыцы фӕндаг та у даргъ, зын, бирӕ цӕлхдуртӕ, бирӕ фыдӕбӕттӕ кӕм бавзардзысты мӕрдтӕ, ахӕм фӕндаг. Фӕлӕ йыл уӕддӕр ацӕудзысты. Азы дӕргъы цы хӕрдзысты, цӕмӕй цӕрдзысты, уый агурӕг. Фӕцӕуынц ӕнӕхъӕн къуыри ӕмӕ бафӕллайынц. Бастайынц, сыхурмаг вӕййынц ӕмӕ сын се ссыдмӕ саразын фӕхъӕуы фынджыдзаг. Уый та вӕййы дыккаг лауызгӕнӕн. Фыццаг лауызгӕнӕн арӕзтой изӕры талынгӕй. Уым дам ӕрмадон мӕрдтӕ не рцыдысты хӕдзармӕ цыдӕр, фӕлӕ дыккаг лауызгӕнӕн арӕзтой рухсӕй, раздӕр боны. Цӕмӕн арӕзтой хистӕрты фордтой афтӕ? Уымӕн ӕмӕ, дам, мӕрдтӕ чи барсы вӕййы, чи, дам, кусгӕ кӕнын байдайы ӕмӕ, дам, бафӕллайынц ӕмӕ, дам, раздӕр ссӕуынц дыккаг лауызгӕнӕнмӕ. Ме уымӕ гӕсгӕ раздӕр арӕзтой боны, боныгъӕдмӕ гӕсгӕ раздӕр изӕры нӕ, фӕлӕ афтӕ фӕссихӕртты арӕзтой. Уымӕ сӕм ахӕм уыди, даже ма дзы афтӕтӕ дӕр зыдтой, уым, дам, мӕнӕ мӕрдтӕ Уым ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайын, чи ӕрбацӕуы, чи, дам, махӕй нӕ уынӕм, ма ӕрбацӕуы, ма мӕнӕн хӕринӕгтӕ дӕр фӕхъӕстӕ кӕн йӕхи, ма уома урдге не лӕуудӕнч, ма уымӕн дзур, хӕрзмӕ не лӕууд, хӕрзмӕ уымӕн дзурын байдайынч, ма сӕмӕй адӕм фӕсте кӕй ныууагътой, уыдон дзӕбӕх ссарой, алцыдӕр цӕмӕй тыххӕй зонынц, хӕрзмӕ не лӕууд, ома алцӕмӕй дӕр уӕм фаг уӕд, хоры рзадӕй дӕр, фосдардӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр сын цӕмӕй уын фаг уа. Мӕ мах уыдонӕн сӕ ном корӕм, ӕд уыдонӕн дӕр фаг уыдзӕн, уыдон, дам, чи зоны, уым фос нӕ дарынц, алхатт дӕр сӕ ном корӕм. Уӕд уыдонӕн дӕр алцыдӕр уыдзӕни сӕ фаг мӕрдты бӕсты. Ацы хсӕв-иу тӕлтӕг архайдтытӕ, сонт фӕзылдтытӕ, сонт хъӕртӕ нӕ фӕччыди. Ацы стыр боны рӕстӕджы-иу уӕлмӕрдтӕм фӕндӕгтӕ дӕр ныссыгъдӕг кодтаиккой, науӕд та мӕрдтӕн цӕуын зын уыдзӕнис. Уӕрмӕй афтӕ дзырдтой бирӕ комӕл уӕд ӕвзӕр къохохӕс йӕ фӕстӕ зиӕнттӕ ӕрсау, куыддӕр тӕрсау раутерн зиан ӕвзӕр къохохӕс ӕвӕццӕгӕн джохӕнтӕ дӕр и. Мӕ уымӕ гӕсгӕ иу куывтой афтӕ дӕ ашы душы бӕстӕм хӕзорӕн дӕр, сыхбӕстӕн дӕр, мыггагӕн дӕр хорзӕн фӕуӕд дӕ хозернӕ фӕстӕм иу дӕр хорздзинӕдтӕ суой дӕ фӕстӕмӕ арфӕйаг зиан фӕу. Масӕн уымӕ гӕсгӕ арӕзтой сӕ хъуыддӕгты алыхатт дӕр афӕдзы мидӕг кӕсы алцӕмӕй дӕр сын сӕ ном ссарын байдайынц фӕззӕгы кувинӕгтӕй дӕр, зымӕджы кувинӕгтӕй дӕр, уарзӕгы ма сӕрды. Мӕрдты бӕсты мӕнӕ дожи-иу халсар куы рцыди, халсармӕ-иу зӕрӕдтӕ халсар хӕрынмӕ куы хъавыд, уӕд-иу загътой, рухсаг у, зӕгъгӕ, ӕмӕ-иу салмӕджы рухсагътой, ӕд нӕ бахордтой. Ахӕм уырнынад сӕм уыди, мӕ лауызгӕнӕнтӕ дӕр уымӕн арӕзтой, мӕ иннӕтӕ дӕр, фӕлӕ лауызгӕнӕнтӕ сты сӕрмагондӕй мӕнӕ еды комдарыны, комдар, стыр комдарыны Ерын стыр бадта орта рошан дюар ботасте, фазанын комохсанта, комохсанта дих кӕнын чуды комбаттан, урсы къуыри, тутыртӕ ӕмӕ афтӕ сӕвынчмӕ алы хатт дӕр самӕрдтӕм уарынч сӕ ном, уымӕн ӕмӕ сӕм ахӕм уырнынади, что усы бӕсты сӕрынч ӕмӕ сын лауызтӕ дӕр уымӕн кӕнынч ӕмӕ сӕ нӕмттӕ дӕр уымӕн уарынч алы хатт дӕр. Ӕмӕ сын хӕрзмӕ уыдӕт иуылдӕр рухсаг уӕт, мӕлгӕ мачи кӕнӕд, дзӕбӕх уӕт алчидӕр нӕ низӕд. Раздӕр-иу лауызгӕнӕны стыр бон парахатдӕрӕй нысан кодтой. Бахсыстой-иу бӕгӕны, сарӕзтой-иу къуымӕл. Уагътой-иу бӕхты дугътӕ дӕр. Раджы заманы ирон адӕм ацы стыр бон арт дӕр хордтой. Хъуамӕ рабӕрӕг уыдаид сусӕг къӕрных, сусӕг лӕгмар, кӕнӕ ӕндӕр фыдгӕнджытӕ дӕр. Ӕмӕ сын адӕм хастой карз тӕрхон. Уый гӕнӕн нӕ уыд, ӕмӕ аххосджын ма рабӕрӕг уыдаид. Йӕ фыдракӕндтыл-иу йӕхӕдӕг чи басаст, уымӕн-иу ныббарстой, нӕ-иу ыл стӕрхон кодтой. Лауызгӕнӕны ӕгъдау кӕд бирӕбӕрцӕй фӕцудыдта, раздӕр ӕй куыд нысан кодтой, афтӕ нал нысан кӕнӕм, уӕддӕр ӕй нӕ ферох кодтой, абон дӕр ӕй аразынц ӕмӕ банысан кӕнынц.